Bonzour bann kamarad lapres, bonzour bann internot, Morisienn e Morisien. Donk, zordi 8 zwiye, Linion Pep Morisien pe fer so konferans de pres ebdomader. Donk, nou kone depi enn semenn, inn pas boukou kiksoz dan sa pei la. Donk, zordi, nou pou ena diferan size, antrot, biensir, alegasion de haute trahison ki pe koze depi enn semenn. Serte de lavi, ki pe exploze. Ena demision yer di Premie Minis Angle, Boris Johnson. E avan koumanse, se matin, inn gagn lasasina de lex-Premie Minis zapone, Shinzo Abe, atak par bal. Donk, o non de Linion Pep Morisien, nou prezant nou kondoleans o pep zapone e a sa fami. Donk, an premie, mo krwar se seki ena le pli inportan aktielman, se denonsiasion de Sherry Singh vandredi dernie. E tou bann version ki nou tande, nou bann diferan koleg otour de mwa pou komant lor la. Donk, Pravind Jugnauth inn konfirme avan yer dan Balaclava ki efektivman limem ki'nn apel le Premie Minis indien, Misie Modi. Aster la, zafer la, se to sniff or not to sniff. Ena manter, manter, kisannla ki manter. Me zafer la grav. Zafer la bien grav. Espere ki tout lapopilasion konpran ki pe pase. Donk, nou pou koz lor la. E an premie, nou kamarad Jean-Claude Barbier pou pran le premie pwin. Mersi. Mersi, kamarad Dave. Lezami de lapres, bann kamarad internot, Morisien e Morisienn, bonswar e bienveni a sa konferans de pres de Linion Pep Morisien zordi. Mo ti pou kontan pou koumanse kouma enn ex-parlmanter ki finn ena enn long lexperyans dan parlman, ki finn dan parlman sou plizier speaker. Donk, li mo devwar zordi pran pozision kouma kikenn, enn ex-parlmanter ki finn ena enn long lexperyans, pou denons seki pe arive zordi dan nou pei, o nivo nou parlman. Le parlman a Moris zordi, li'nn vinn enn teat de laont. Sa fer onte o nivo Moris, me o nivo osi internasional, pou get seki nou parlman inn devini. Finn ena plizier parlman kot mo'nn sieze. Finn ena bann speaker ki finn eli par le parlman, ki swa bann speaker ki'nn eli e ki vinn de bann parti politik, bann ex-minis. A okenn moman dan mo karyer, mo pa finn trouv sa kalite, mo kapav dir, de banalizasion. Mo pa'nn kapav, zame mo pa'nn trouv sa kalite degradasion de sa linstitision la, ki la pli ot institision de nou pei, parski se laba ki vot tou lalwa ki rezi le fonksionnman de la sosiete morisienn. Parski se laba ki vot nou bidze nasional. Parski se laba ki le prezidan de la Repiblik vinn fer le diskour di program gouvernmantal a sak fwa ki enn nouvo parlman est instale. Mo napa konpran kouma Misie Phokeer zordi kapav permet li devalie a se pwin la enn tel institision. Al ziska rekonet ki li finn servi enn fos standing order pou li pran bann aksion dan enn parlman. Ki nivo nou finn desann? Ki nivo zordi nou pei inn desann dan lizie de la kominote internasional, pou enn parlman ki sipoze ena enn fonksionnman demokratik. Mo kondann san rezerv. Mo kondann san rezerv aksion de Misie Phokeer, le Speaker, e si li pa demisione, le gouvernman ena le devwar pou revok li, pou nou retabli limaz de nou pei. Tro se tro, nou pa kapav kontigne koumsa dan nou pei. Tousala inn arive parski enn misie ki ti CEO Mauritius Telecom, ki finn ena kouraz, ki finn met an avan so patriotism vizavi so pei, pou vinn fer bann denonsiasion tre grav. Parski limaz nou pei, ankor enn fwa, o nivo internasional, pran enn sal kou avek bann revelasion ki le CEO inn fer e konfirme an tre grann parti par le Premie Minis limem. Mo pa pou vinn dan sa bann detay la, me bann kamarad apre mwa pou vinn elabor plis lor la. Me mo salie so kouraz ek so patriotism pou li vinn delavan. E sa fer mwa pans vouzot, mo bann ansien kamarad. Ivan Collendavelloo, Steve Obeegadoo, Alan Ganoo, Kavy Ramano, entre autres. Pou tou seki sa bann kamarad la akote ar mwa nou'nn konbat. Pou tou seki zot inn dir, pou tou seki zot inn fer e tou seki zot inn ekrir lor lademokrasi. Mo napa konpran kouma zot ankor pe asiz dan sa gouvernman la. Mo invit zot pou sov zot loner, pou retabli zot limaz ki zot inn toultan prozete, ziska prev di kontrer, zot bizin demisione. Zot napa gagn drwa kontign asosie zot avek enn gouvernman ki zordi rezim a enn rezim de mafia. Li konfirme zordi. Nou'nn dir li souvan lor sa platform la, dimoun dir li souvan dan lagazet, zordi le soz, le devlopman o nivo de Mauritius Telecom, ankor enn fwa, vinn konfirm enn gouvernman ki pran lelan diktatir e enn gouvernman mafia. Mo napa konpran kouma nou kapav kontign siport enn tel Premie Minis. An konesans de koz, kan mo ti pran mo desizion pou mo pa swiv sa lekip la, mo ti ena bann indikasion kler e net depi 2014, me ki finn dezenere lane apre lane, e zordi nou'nn ariv dan enn sitiasion insoutenab. Pa zis o nivo demokrasi, pa zis o nivo nou politik intern, me pir ankor, sa ki pe inpoze lor sa popilasion la, ki pe bizin pey le konsekans serman avek bann ogmantasion pri de enn move zestion de nou lekonomi ki sa gouvernman la inn inpoze, pe pratike depi plis ki 6, 7 dernie bann ane. Zordi, inn ariv ziska enn sitiasion kot pe pran bann desizion, pe inpoz pou vinn espionn lapopilasion morisienn. Pa selman mwa ki fer politik, me ou tou ki zordi ou ena enn portab, ou tou ki zordi ou ena enn device ki konekte, ou isi, ou menase par seki sa Premie Minis la pe anvi fer. Mo pa konpran ki apre lepizod, nou pou rapel Medpoint, Angus Road, mintnan Telecom, Kistnen, mo kapav ale mem koumsa enn lalis, me nou pa ankor rant an kanpagn, vouzot. Me lapopilasion, kan limem li fer so ladision de bann gabzi, de bann mankman de sa gouvernman la, tro se tro. Inn ler pou ki nou dimann demision de Pravind Kumar Jugnauth. Demision de sa gouvernman la. E nou fer enn apel depi zordi la avek lapopilasion morisienn. Linion Pep Morisien, se enn parti daksion. Nou pa zis koz koze, nou pa zis dir, me nou fer. Nou desann lor sime, nou denonse e nou amenn sertin rezilta dan faver sa popilasion. Donk, marke, garde, nou an preparasion pou enn soulevman nasional. Donk, seki lepep pe dimande toulezour, pe atann ki LPM vinn delavan pou rasanble sa pep la deryer enn nouvo konsep pou met sa gouvernman la deor enn fwa pou tout. E zot kapav kont lor nou, li in the limelight, kouma nou pe dir, nou pe prepar li bien kouma bizin, atann lezour pou arive, lemoman pou arive, kot nou pou anonse, e ou popilasion ki'nn plin, ki'nn degoute, pare ou, parski nou, Linion Pep Morisien, pou avek lepep e pou lepep. Pa pou nou pos, pa pou nou fami, pa pou fer nepotis, me pou ou, parski se pou ou ki nou la e ki nou pe lager zordi. Donk, gard bien antet ki nou pe vini e nou tou bizin ansam kat kwin Moris, lor koltar kan ler pou finn arive pou nou pran bann desizion ansam. Vwala pou mo par ki mo ti anvi partaz zordi avek lapopilasion morisienn. Mo retourn le mikro a mo kamarad Dave Sanam. Mersi. Mersi, Jean-Claude. Donk, kouma to'nn dir, o nivo parlman, manier ki sa pe fonksione, me na pa bliye ki se Premie Minis ki'nn met sa Speaker la la. Sa Speaker ki li'nn met la, li fer Premie Minis la fristre. Li fristre parski li pa'nn resi les li koze sanse. Donk, to'nn koz osi lor serte de lavi, kou de lavi ki pe pase. Enn lot kamarad pou pran sa taler. Me bon, nou kamarad Bruno Lorette pou pran laswit imediatman. E bienveni, Rama. Bon apremidi tou kamarad lapres. Bon apremidi bann internot. Parmi tou bann Morisien ki la, nou tou, ou trwa kar, nou enn klian de Mauritius Telecom. Li inportan ki zot konpran ki okenn institision pa pe fonksione, Prezidan de la Repiblik pa pe pran so responsabilite kom souvan li pa'nn fer li dayer, e mo explik zot dan ki sirkonstans. Mauritius Telecom, se enn konpani prive ki ena enn aksioner ki apel France Telecom. Ki vedir konpani prive, vedir ou ena enn board of directors. Tou desizion ki pran, ou bizin pran, pas par enn board of directors, lerla li kanaliz ou, li donn ou lotorizasion pou gagn akse ou pa. B2J akote, li enn zonn sekirize. Ki vedir, pena enn dimoun kapav al dan sa perimet la san laval di komiser de polis, me sur instriction du board of directors. Konpran ki pe arive. Kan Sherry Singh inn vinn dir seki li'nn dir, kouma nou tou kone, li'nn revele, kifer Pravind Jugnauth inn sonn li, Pravind Jugnauth dir, ki ti dir, lontan pa gagn kominikasion ar li. Dan parlman ki li'nn dir, zame mwa ou kelkin de mo minister inn telefonn li. Me ki'nn pase Balaclava, li dir wi. Mo'nn koz ar Modi, mo'nn donn li linstriksion pou les enn third party, de surcroît, pa enn Morisien, nou pe koz de sekirite nasional. Lemo nasional, li pa rit avek internasional. Li rit avek lokal. Ki vedir ena kiksoz ou bizin kapav gard pou ou antan ki souverin, antan ki protekter enn pei, enn teritwar. Mo pou explik zot apre ki sa zafer la, li al ziska Agalega. Ki vedir, ou pe donn akse enn gouvernman ki nou osi nou kone, kelke tan de sela, lakour Siprem Indien ti nom enn lanket lor itilizasion Pegasus an Inn, e depi enn an mo pe tap lor la, mo pe dir mwa. Sa ki Pravind Jugnauth pe dir, sa ki Pravind Jugnauth pe dir, pe donn akse kot Lakour Siprem Indien, pa Bruno Lorette ki pe dir sa, hein? Pa Rama Valayden ki vinn dir sa, pa Dev Sunnasy ki vinn dir sa, pa José Mohan, ni mwa Jean-Claude Barbier. Se Lakour Siprem Indien ki ti ordonn enn lanket lor la. Be Pravind Jugnauth, be ki to pe fer? E Pravind Jugnauth, kan poz li lakestion, eski ou'nn aksepte demision Sherry Singh? Ki li dir, mo pa so anplwayer. Me si ou pa so anplwayer, me de ki drwa ou telefonn li personelman, donn li linstriksion pou donn enn third party, san pas par le komiser de polis, gagn akse dan enn zone sekirize? E Misie Prezidan, ou ankor pe asize, pe sof ou fotey dan redwi, ou pa pran aksion ki bizin? Konbien tan to pou kontign asize lor sa sofa la, pran kas lepep, Misie le Prezidan Roopun? To osi to ti azan politik dan nimero 8, ansam avek Phokeer. To ti fer reynion dan nimero 8 avek Phokeer, e ena sa dan Christian Papers. Konpran kot nou'nn arive. Tou sa zafer la li lie. Phokeer, Roopun, Kistnen Papers, Telecom, kisannla ki deryer tou sa la? Pravind Kumar Jugnauth. Be Morisien, si to pa konpran, to pa pou konpran ditou. Ou trouv enn tiers personn demin, be mo telefonn mwa osi parey. CEB, mo dir li, rann mwa servis, diminie mobil enn kou, ouswa donn mwa enn akse, mo fer enn survey, ouswa mo telefonn Pravind Jugnauth, mo dir li, donn sa bann kamarad la, vi ki li pena lexpertiz, nou fer enn lexpertiz lor Angus Road. Nou fer enn survey. Nou donn li nou lexpertiz ki pe arive lor Angus Road. Kot ena fay, kot pena fay, si ena bunker, pena bunker, ou si ena bann kof ki ena dolar anba. Kouma nou pou konn sa si nou pa fer enn survey nou tou? Donn nou akse, nou rant laba. Dan enn zone sekirize sa, ena bodyguard, ena kamera, ena partou. Zot bizin fini konpran ki lamem la, li ti bizin fini step down. Kouma kamarad Jean-Claude inn dir, be sa bann minis, sa bann depite ki pe asize laba la, zot ankor kapav get zot zanfan dan mirwar, dir, "Kouma mo pe travay pou sa lepep la"? Zot ankor kapav get zot mari, zot fam, ou zot mama, zot papa, dir, "Mo pe travay pou sa pei la"? Ouswa zot bizin dir, "Kouma mo pe donn koudme pou detrir sa pei la"? Sa kestion ki zot bizin poz zot. Mo vinn lor Agalega. Isi, Pravind Jugnauth inn permet li telefonn enn CEO enn konpani. Me asize Agalega, kisannla inn telefonn li, pena, li ena zis ler li ki ekip sekirite nasional. Li pran so telefonn drwat, li telefonn so telefonn gos, li reponn. Li pran kote drwat la, dir, "Alo, misie Pravind Jugnauth." Isi dir, "Wi, se bien mwa." Ki vedir, li pran permision ar limem pou li donn Lenn sa. Aster zot bizin konpran enn zafer, Morisien. Dan zournal, so bofrer Maltora, lor Sesel, Reef Hotel, li prezant enn dosie kot li pou rant dan lagon, fer bann ti lil pou bann akomode. Ou kone ki li dir laba? Bann la dir li non. EIA pe konteste sa. Li dir koumsa, "Mo pa pou met mo kas, mo pa asire pou al tir li dime." Be mo dir, li pou met so kas kot li pa asire pou al tir li dime? Mo poz kestion, Pravind Jugnauth bien mwa. Eski ena enn deal ki'nn fer an larzan sou tapi? Eski ena enn deal ki'nn fer an dolar sou tapi? Parski mo ena linformasion, ena 17 miliar ki pe tranzite ant Moris e enn pei. Eski ena de dimoun ki pros lor la ar twa kom trezorie lor sa? Lenn, Telecom, Agalega, zordi, konpran mwa bien, bann dimoun lor Agalega zordi, zot kapav par rikose, zot kapav par ninport ki zafer, zot pa an sekirite ditou. Agalega inn fer enn devlopman, nou dir enn port avion, bann B-52, bann avion militer kapav aterir. So lepor, ki nou dir, pou ki bann bato bann, kouma nou dir osi, bann bato o nivo, bann gard-kot, bann lezot tip de bato de ger kapav akoste. Ki pei pou mont enn striktir militer, konpran mwa bien, ke swa naval, pou akey bann bato, ou kot avion aterir, san ki ou protez li? Be Lenn sa kalite kouyon la, li kouyon. Be si nek sa, nek met tou dimoun vini, li la. Pei ki apel kouma Djibouti, ena larme franse laba, li sekirize. Parski bann an plas. Eski ena bann pwin de misil ki'nn plase? Parski mo dir ankor enn kou, Lenn pa pou met so sekirite an ze pou nanye. Ou mazinn ou demin, enn avion Lenn pe aterir lor Agalega, lekipman militer lor la, li pa fer nanye pou protez li. Pravind Jugnauth, aret pran Morisien pou inbesil. Pravind Jugnauth, to enn manter, mo ti dir li 2 an de sela lor Wakasio, to ti enn manter. Kan to ti pe vinn anonse ena enn krak ou de krak, ti deza finn ena trwa krak, mo ti lor delo, to pa ti kone. E mo redir li apre 2 an, to touzour enn manter, e to enn manter patan, mo dir patante, sertifie, e to gagn to BSc an manter. Sa kalite Premie Minis la Moris ena. Sa kalite Premie Minis la, Chatou ankor pe soutire dan sa pei la. E sa kalite Premie Minis la, ki so bann depite, so bann minis ankor pe venere. Si ou, ou anvi asize, kontign koumsa, met ou lavenir ou zanfan an ze, kontigne. Kontign vinn Pravind Jugnauth. Kontign dan parlman la. Si ou ena dignite, ki so lopozision, ki so omwin 10 manm sa gouvernman bizin demisione disi lindi. Si vreman zot ena aker sa pei la, zot bizin demisione disi 48 er. Apre nou pou vinn gete ki pou fer. Nou pou gete ki zot direksion ki zot ena. Nou gete kouma zot ete. Si zot ena aker sa pei la, ou si zot ena aker pos ti dimoun pou gagn zot lapey. Si zot ena aker mansonz Pravind Jugnauth. Si zot ena aker bann bourwa ki li fer zot al avale. Mo ti pou al dir enn term, me mo pa dir li. Bon, mo panse mo bizin dir li. Mo panse se enn bann depite MSM la, telman zot aval bwa, ki zot ena enn gorz profon. Al konpran ki mo pe dir ou. Kontigne aval bwa mem. Kontigne fer gorz profon mem. Morisien, si to pa revey twa la, to lavenir to zanfan fini. E mo dir osi, Misie Roopun, resezi ou. Sorti avek loner, pa bizin fini kouma Sir Anerood Jugnauth inn ale. Olie li ale avek ki lepep glorifie li, linn ale dan enn santiman mitize. Parski si li pa gagn otan ou plis maltrete ki dimoun inn dir li so benefis ki linn fer, li pa nanye. Li inportan ki Morisien ralie zot deryer sa lekip ki la la. Li inportan ki Morisien ralie zot deryer enn vre sanzman ki ena. Parski kot nou arive la, si ou pa diboute, bliye enn landime meyer. Parski seki pou arive, inn fer avek MT. E sa zafer inn fini signale depi lontan dan parlman sa, avek Ribbon Communication. Parski kan fini dir ou ki after hours, CIB pe opere depi Mumbai, aster zot pe gagn akse dan telekom. Ou kone, li sinp sa. Si mo anvi pran enn pei, ou kone ki mo fer? Mo get enn so kote lenerzi, infrastriktir enerzetik, enn. Deziem, mo get so kote sekirite naval, aeroportwer. Mo panse zot ena lipie de de kote. Mo pran so kominikasion. Konpran, mo pran so kominikasion. Mo redir li kominikasion. MT ki ete sa, kominikasion. Kan mo pran CIB, se enerzetik, ki vedir ou pe met tou ou sekirite nasional dan lame enn tiers pei e ki kapav fer ninport ki zafer, ninport ki moman. Si enn lot dimoun gagn akse laba. Ou pa kone ki, si ena bann dimoun ki pe monitor sa, ou pa kone si pa tou bann dimoun avek enn lespri bien intansione. E ou pe met an peril lavi 1.3 milion dimoun antan ki enn Premie Minis. Mo espere ki Morisien konpran sa, parski si zot pa ankor konpran, si 48 er Pankor ena demision, me nou bann kamarad, nou konserte nou ki aksion nou pou pran. Pas enn bon wikenn, Pravind Jugnauth, parski to lindi pou mari hard. Mersi. Mersi, Bruno. Donk, avek tou seki nou tande, ena zordi, ena, mo apel sa sondaz Afrobarometer, ki piblik, me ki konfirm zisteman tousala, kot Morisien inn degoute avek so bann politisien, inn degoute avek bann institision, fonksionnman bann institision. Nou pe koz 59 poursan Morisien ki pena konfians dan bann institision ek bann lider politik. Dir ou osi, 77 poursan panse ki ena enn move zestion de lekonomi. Lekonomi, samem ki pe fer azordi tou bann pri eklate. Enn dernie pwin, lor sa plis ki 50 depite an Angleter ki nepli swiv zot Premie Minis, ki'nn fer zot Premie Minis step down. Mo to dir, Bruno, bann depite morisien, mo pou dir li. Raouf, Khuda Hafiz. Chers amis, bonjour, bonsoir, Mauriciens, Mauriciennes. Nou gagn linpresion sa pei la pe et zere, kouma dir, ena bann zerans kriminel vizavi lapopilasion. Nou ena minis komers ki pe azir dan enn fason, kouma dir, lepep pe bizin, kouma dir, tir disan avek lepep. Zordi, enn dizef dan sa pei la, 10 roupi enn. Bann paran ki pe prepar bann zanfan pou al lekol, pe trouv zekler. Delwil inn double. Dile double. Alor, nou ena enn minis komers ki finn anlev sibsid, Padayachy, Pravind Jugnauth, minis komers, zot finn anlev sibsid lor bann danre de baz. Si se pa enn ak, si se pa enn zerans kriminel, kouma pou apel sa? Azordi, dimoun nepli ena larzan, nepli ena kas pou aste provizion, pou amenn lakaz, pou manze, bwar. Pa koz lalimier, delo, bann lezot faktir, nou koz zis manze, bwar. Zordi, nou deza dir, nou osi dir sa, gouvernman, li pa pe pran kont ki bann Morisien finn sanz zot sistem manze, bwar. Zot sistem lavi mem inn sanze. Bann paran pa pe kapav fer seki ti abitie fer. Alor, ler rant dan laboutik, azordi li koumsa, olie ki ou depans 15 000 roupi pou enn rasion de enn mwa, zordi ou pe bizin depans 30 000. Me lapopilasion pena larzan. Alor, li pe bizin diminie manze. Tou bann danre, si nou koz delwil, zordi enn samousa inn ariv 7 roupi. Enn dipin frir inn ariv 7 roupi. Bann malere manze, bann zouvriye ki manze, bann zouvriye lor santie. Nou koste kot enn marsan, nou aste de trwa ti gato, nou roul lazourne. Nepli kapav al aste gato. Gato pe vinn 7 roupi, 8 roupi enn gato delwil. Dalpouri. Ou rann ou kont enn per dalpouri dan sa pei la, Morisien, Morisienn? Sa Pravind Jugnauth, Padayachy ki pe dir pe travay pou lepep. Enn per dalpouri, 20 roupi. Ou bizin manz de per. Ou bizin aste enn bwason gazez. Ou bizin ena 100 roupi dan ou lame. Zis pou manz de per dalpouri avek enn ti bwason gazez. 100 roupi. Nepli kapav fer zanfan plezir. Alor, nou alavey, mo panse bann kamarad inn koz. Mo sir zot inn abord sa size la. Nou alavey de la grande célébration de la fête sacrifice d'Abraham. Lakominote mizilmann inn gagn sok. Zot inn fer ping-pong lor pri bef. E sak lane, mem sinema, alavey de bann fet, nou gagn sa bann sinema la repete. Alor, bann inportater inn inpoz zot pri e gouvernman inn aksepte. 170 roupi 1 kilo laviann bef pou al fer sakrifis. E zordi, Parski lamwatie de lakominote mizilmann pa pe fer sakrifis parski bef la tro ser. Gouvernman pa'nn ekoute, Anwar Hasnu, Fazila Daureeawoo, lakominote mizilmann inn pran not. E mizilman, lakominote mizilmann ena de fet ki li selebre par an. Enn apel Eid, enn apel Bakrid. Alavey Eid, alavey Ramzan, alavey Ramadan, gouvernman ti mont pomdeter e zoyon. Lakominote mizilmann inn pran not. E nou pou al fer sakrifis, mo form parti, mo enn manm de lakominote mizilmann. Mo pa'nn kapav fer sakrifis sa lane la. Mo bann zanfan pe dir mwa, "Papa, be ki arive?" Mo dir, "Pa kapav, 170 roupi, li napa posib mo aste enn bef lao 100 000 roupi pou mwa fer enn sakrifis, pou mwa donn lapartaz bann malere." Donk, bann Jumai, Daureeawoo, Hasnu, lapopilasion inn pran not e nou napa pou pardone. Dernie zafer ki mo anvi dir, ki ariv lafin di mwa, ou ena enn gouvernman ki pe travay pou lepep. Pravind Jugnauth, li pa pe kapav diriz pei zordi. Li nepli Premie Minis sa pei la. Padayachee, li pe protez tou bann gro inportater. Bann sipermarse ti'nn fer stok 8 zour avan sibsid leve. Enn inspekter komers pa'nn desann, pa'nn fouy bann stor. Bann la inn ramas par milion e de milion profi, zis par kasiet zot bann prodwi dan zot magazin alaryer, dan zot bann godown. Pa finn ena okenn minis e okenn depite inn intervenir pou dir zot pe ramas par milion lor latet bann malere. E laklas mwayenn pe gagn boukou difikilte avek sa anlevman sibsid e ogmantasion pri. Aster al mazinn laklas pov. E mazinn bann extrem povrete. Li difisil pou les enn gouvernman kontigne azir de lasort. Alor mo fer enn lapel lapopilasion. Li napa posib, ou bizin 25, 30 000 roupi pou manze, bwar, e ou lapey se 10 200, 11 000 roupi. Kot ou pou al sers leres? Donk ou pe bizin sakrifie lavi ou bann zanfan, ou sakrifie ou bann lwazir, ou pa sorti parski lesans tro ser. Enn gouvernman dominer, depi lindepandans, sa laz mo'nn arive la, mo pa'nn trouv enn gouvernman dominer a se pwin la. Enn gouvernman ki ferm lizie, li fou pa mal avek lapopilasion. E bann gro inportater, bann gran komersan pe vinn milioner. Pou sa, lapopilasion pran not e nou pou reponn an tan e lie. Avek se kelke mo, mo dir zot mersi, madam, misie. Mersi, Raouf. Donk, to'nn koz efektivman ki manier lavi pe vinn ser. Deryer mwa, ena de trwa grafik ki montre enn bann rezon. Enn bann rezon, se depresiasion roupi. An 2015, dolar, roupi par rapor a dolar, ti 32 roupi. Zordi, 46 roupi 50. Me ena enn lot tablo ki montre osi, parski souvan nou fer referans Singapour. Dan mem period, dan Singapour, li'nn res plizoumwin parey. Napa ena bel diferans. Seki laba ena enn gouvernman ki konpran lekonomi e ki travay pou zot popilasion. Isi, se tir zi lapopilasion pou ogmant rezerv dan bann labank. Donk, José Moir pou abord enn aspe legal de tou sa saga. Merci Dave. Bonjour à toutes et à tous. Mo le revinn lor sa alegasion de haute trahison. Parski se pou la premie fwa dan listwar di pei ki enn sitting Prime Minister ou enn Premie Minis tou kour ki li ex, ki li sitting, finn ena bann alegasion de haute trahison. Petet dimoun pa pe realize linportans de la sekirite nasional ek linportans de nou souverennte nasional. Parski kifer, nou gagn lesoz tro trankil, tro bon, tou sa letan la, depi lindepandans, e nou finn met sa de kote. Me dan le kontex aktiel, kot lager an Ikrenn pe kontigne e pena okenn indikasion ki sa pou arete, okontrer, ena Tou indike ki sa pou grandi e li pou spread a bann lezot pei. Dan sa kontex la, nou souverennte nasional, nou sekirite nasional pran enn linportans kapital. Deklarasion Balaclava, avan ki mo vinn lor la, li inportan mo fer resortir ki se enn deklarasion ki finn fer san iminite parlmanter. Bien inportan, zot pou konpran kifer mo dir zot sa. San iminite parlmanter. Parski avek liminite parlmanter, pa kapav pourswiv ni o sivil, ni o kriminel. Premierman, le Premie Minis finn konfirme ki seki le Parlman inn vini la, li inakseptab. Parski limem ki'nn dir, li bien fristre. Kot nou Parlman finn arive la, li bien fristre. Parski li pa finn kapav reponn a bann kestion. Dezieman, li finn konfirme osi ki sa issue de sa bann alegasion de haute trahison la, li finn konfirme ki se enn kestion de sekirite nasional, sekirite d'Eta. E trwazieman, li dir koumsa ki li ti bien prepar so dosie pou reponn a tou kestion ki kapav ti pou souleve dan Parlman. Baie Jacotet, kot sa landing station la ete, li enn restricted area. Sou lalwa, li Police Act, enn restricted area, se enn landrwa kot ena haute sekirite. Bizin ena enn logbook, bizin ena CCTV footage, bizin ena tou seki zot kapav imazine avan ki kapav gagn akse a sa restricted area. E se le Restricted Area Baie Jacotet Order 2004 ki le komiser de polis ti emet, ki an viger la aktielman lor Baie Jacotet. Ki le Premie Minis finn vinn konfirme a Balaclava, li finn vinn konfirme ki lotorizasion, li finn rod lotorizasion avek lex-CEO de Mauritius Telecom. Se sa ki li finn dir. A okenn moman, le Premie Minis pa finn konfirme ki li finn gagn osi lotorizasion oubien li finn rod lotorizasion di komiser de polis. Ki sa ve dir? Sa ve dir ki li pran zis lotorizasion Mauritius Telecom, valer di zour, se zis sa ki nou. Me lefe ki li pran lotorizasion avek lex-CEO de Mauritius Telecom par rapor a enn restricted area, li deza lamem, li enn ave de kilpabilite. Deza lamem, li enn ave de kilpabilite, parski li finn rod enn lotorizasion dan ledo di komiser de polis. Li finn rod enn lotorizasion avek lex-CEO de Mauritius Telecom dan ledo di komiser de polis. Si sa se pa enn akt kont lasouverennte nasional e kont lasekirite nasional, mo demann mwa ki bizin fer pou menas, pou met an peril nou sekirite nasional. E par rapor a sa deklarasion la, deklarasion de Balaclava, LPM deplor linaksion di komiser de polis, premierman, parski deza la, finn ena enn ave, finn ena, se enn arrestable offence sou lalwa. E dezieman, nou deplor osi laksion di direkter zeneral NSS, ki li, li direkteman konserne, parski so travay, so rol, se gather intelligence par rapor a lasekirite nasional. Donk, ziska mintnan, nou pa finn tann okenn aksion kont le Premie Minis, nou pa finn tann okenn arestasion, nou pa finn tann okenn summons sorti pou dir le Premie Minis, vini, under warning, nou le tann twa, ki inn arive avek sa lotorizasion ki to'nn rode avek lex-CEO de Mauritius Telecom. Ziska ler, le komiser de polis finn res trankil, silans radio dan kazern santral, kan se nou sekirite nasional ki menase. Nou oule fer enn lapel azordi, nou profit sa lokazion la, nou fer enn lapel o komiser de polis. Nou napa la pou dir ou ki travay ou bizin fer. Nou sinpleman pou rapel ou ki sou lalwa ou finn pret serman, ou finn pret enn oath of allegiance a Leta morisien. Nou zis oule rapel ou sa. Finn ena enn tantativ, finn ena enn alegasion de haute trahison, finn ena konfirmasion ki finn ena at least, omwin, enn attempt pou gagn akse a enn restricted area ki tom sou lasipervizion, sou laziridiksion di komiser de polis. Ninport kisannla ki bizin al laba, li bizin gagn enn permi. Se pa enn lotorizasion, se enn permi. Enn permi ki fer parski dan sa permi la, li pou dir li ki ler to rantre, ki ler to sorti, e pandan ki to laba, ki to gagn drwa fer e ki to pa gagn drwa fer. Se sa enn permi. Se pa enn lotorizasion. Avek zis enn lotorizasion, li pa sifi pou rant laba. Donk, kisannla, eski finn ale dan Baie Jacotet ou pa, eski finn gagn akse sa pwisans, nou apel li seki li ete, sa pwisans etranzer la, eski li gagn akse a Baie Jacotet ou pa? Kan zot inn gagn akse laba? Ki permi komiser de polis inn done, pa'nn done, tousala, se bann nouvo kestion, bann nouvel interogasion ki souleve a la swit de sa deklarasion de Balaclava de not Premie Minis. Sur ce, mo pou aret la mem, mo pas laparol a Dave. Mo retourn laparol a Dave. Mersi. Mersi, José. Donk, mo krwar an tout transparans, kouma misie Premie Minis inn dir, li frustre, li blese e li transparan. An tout transparans, li bizin dir inpe plis par rapor a sa issue de sekirite nasional la. Li konsern kwa exakteman? Tou dimoun bizin kone. Morisien bizin kone ki laspe nou sekirite nasional e menase. Rama Valayden pou klotir la konferans de pres. Mersi Dave, mersi tou bann kamarad de Linion. Dabor, les mo trouv lor Facebook enn mesaz pe sirkile e ki fer pa trouv Rama Valayden. Pa ti kone ki ena dimoun interese sa kantite la pou kone kot mo ete, kifer mo la. Rezon sinp, se ki bann kamarad ti okouran ki ti ena enn, mwa mem enn problem perso, me ki nou'nn sirmonte e ki mo la, e mo touzour la. Sa lekip la apele a zwe enn gran rol o nivo listwar, o nivo lavenir de Moris, e listwar pou retenir ki se enn lekip ki sinser, onet vizavi so pei. Parski lintelizans, nou tou kapav ena, monopol lintelizans, nou pena, me lonette e sinserite dan nou konba, mo pa krwar enn lot organizasion ena. Avan al pli lwin, parski mo pou pran tigit letan tou bann internot, les mo montre ou enn kiksoz. Sa lekip la inn koz lor Agalega. Mo montre ou, an 1940, nou pou vinn lor seki pe vini mem la. Ou pou trouv papa, mama de sak Agaleen trouv lor bann akt de nesans. Tou dimoun kone, dan tou akt de nesans, bizin ena papa, mama, pou de bezwin de filiasion, pou de bezwin de propriete. Donk, pou enn seri de soz ki ou bizin fer, ou bizin ena papa, mama. Pou lanfan lamem. Or, biensir, ena zafer nou bizin koupe pou pa trouv nou bann dimoun ki donn nou ransegnman. Mo pou sirkil li ar lapres e mo montre li bien. Enn seri ki avek mwa, parski enn popilasion, bien tigit popilasion, savedir mo pran tou akt de nesans, mo amene. Nepli pou enn Agaleen, Agaleenn, nepli ena papa, mama sou Pravind Jugnauth. Mo repet li pou tou Morisien dan lekel, kouma Simenn Tinien dir, disan dan mo lavenn, disan koule. Pena papa, mama pou enn Agaleen. Se zenosid asire sou sa gouvernman la. E kan nou get gro version listwar ki pe deroule devan nou, enn Pegasus spyware, setadir ki invante, ki monte par Izraelien, ki sirkile, Deziem, seki pe fer, e la mo felisit kamarad Sherry Singh pou so bravour, pou so patriotism. Kan nou get seki ti pou deroule avek, zot rapel, ti amenn white paper lor ICTA, ti ena platform de lexpresion, la nou koumans zwenn enn lot form apre seki Bruno. Nou konsian ki enn big, big, big tranzaksion e pe servi Lil Moris, non selman a de fin pou larme, a de fin telekominikasion, kominikasion, travay. Pa oubliye ki Moris zordi ena mem enn satelit ki nou pe peye lao. Dimoun pou tranble kan konn bann ransegnman ki pe deroule. Vre pa vre? Nou pou tranble a bann ransegnman ki pe deroule devan nou. Nou get enn kout bout par bout mintnan. Jugnauth ena, kontrerman avek Sesel, inn fer enn, seki nou apel enn lakor militer konfidansiel avek Lenn. Sa lakor militer konfidansiel avek Lenn la, ki li pa'nn rann piblik, ki Ramkalawan o Sesel inn fer rann piblik e zot tir zot ladan, enn dan bann kondision, seki bann la rant dan ou sistem a ninport ki moman. Me kontrerman a Sesel, e nou pe dir enn zafer grav, seki nou pe dir dan laligne seki José inn dir, dan laligne ki tou kamarad inn dir, e seki Barbier, malgre tou so lexperyans dan parlman, e si nou pran listwar di MMM, Sookdeo Soondoyal avan, zame finn arive, si nou al par deryer. Sa enn fwa la, se pa mem Lenn ki ti pou fer seki bizin fer, se enn konpagni prive. E sa konpagni prive la, depi enn bon moman avan zot kontakte Mauritius Telecom, zot kontakte Mauritius Telecom, zot fini gagn akse. E donk, si li fos seki nou pe dir, seki li pa vre seki nou dir ki ena enn kontra avek, ena enn akor militer avek Lenn, si li pa vre ki ena enn konpagni prive ki pou fer travay la, si li pa vre ki zot fini fer travay la, zot fini pas dan PMO, zot fini pas partou, mem avek nou larme, dan plizier organism e plizier plas dan nou teritwar, an pasan par Agalega, an pasan osi par Saint-Brandon, an pasan osi par Rodrig, abe vinn dir laverite si nou pe manti, Misie le Premie Minis. Enn Premie Minis ki'nn tann otan dinformasion ki nou pe dir, ki'nn tann ki seki nou pe dir, nou koumans lor Agalega, nou kontigne, nou dir, Premie Minis, abe si to prop Speaker inn anpes twa koze, si to prop Speaker inn panse to telman feb, to telman mank dintelizans, to pou fane dan to PNQ, inn anpes twa koze pou prezerv tomem, abe to ena de swa. Enn, to fou, twa Premie Minis Jugnauth, to fou to Speaker sa mardi la deor depi kom Speaker de Lasanble, swa tanto mem to vinn lor, pa par deklarasion dan landrwa, to vinn kareman zordi lor MBC TV e to dir, to koumans par dir bann diferan tranzaksion, bann diferan akor ki to'nn fer avek diferan pei lor diferan domenn. Nou al pli lwin. Dan so, nou ti ena diferan stasion de radar. Dan diskour bidze, li vinn dir nou ki Moris, pandan 26 mwa, si bann dimoun konte, 26 mwa, 26 mwa e odla, pa finn ena radar dan lesid. E kan kamarad Bruno ti dir zot bann dimoun ki lafer Wakashio, li enn zafer ki bizin pa get li dan izolasion, parski ena enn konbinn dan lot kote militer, me ena osi enn konbinn, seki nou apel pou gagn pitay atraver fer zarm, atraver fer ladrog rantre, li konfirme. E dan dernie bidze ki dir ki pou al met dan lenor, nordes di pei, pou al met dan lesid, pou al met bann, seki nou apel, bann diferan radar. Nek tcheke si nou pe koz manti. Donk, eski le Premie Minis, dan so dernie vwayaz ki ti akeyir li kouma enn Maharaja dan Lenn, eski li'nn akeyir ankor enn fwa, li'nn sign lezot akor avek Lenn? E kan nou dir Lenn, se pa Lenn milener ki nou pe koze. Nou pe koz Modi. Nou pe koz le danze. A enn moman zordi, zordi le 8, ki'nn arive zordi, kot nou tann Poutine pe koz mem vizavi Amerikin, Alaska, e dan le Douma ris, pe koz Alaska, get enn kout Alaska pou nou sa. E ou konpran ki danze lemond pe fer fas. E Poutine inn dir lager pa ankor koumanse. Seki zot pe trouve dan Ikrenn, se rien, pa ankor koumanse ditou. Donk, nou pe viv enn moman tre, tre difisil. E se pou sa ki sou la seksion 57 di Kod Penal, nou oblize, antan ki dimoun ki kontan nou pei, antan dimoun ki kontan lasouvernte de nou pei, e nou bizin kontan ki nou tou ansam pou kapav lager pou souvernte de la Repiblik de Moris. Deziem soz, le 7 out 67, Lil Moris vot pou lindepandans. E la, mintnan, si vremem nou ena tou le parti politik ki vreman mean business, tou le ONG, tou le sindika, pena dot swa pou lasouvernte de la Repiblik de Moris ki tou marye pike dan enn fason zeneral pou resezi nou souvernte. Linion pe koze, Linion pe dir, Linion pe fer, Linion pe donn koudme pou defer sa gouvernman. Si ou anvi kone otan pouri ki zot pouri ankor, parski bann dokiman ki nou done, nou pou rann piblik, mo donn zot enn lot dokiman ki'nn pase trankilman. Trankilman, inn pase. Sa bann la, zot pa zis kokin larzan, sa gouvernman ki nou pe dir bizin fer ale. Zot pa selman vann nou teritwar, seki la la. Zot pa selman rod vey tou dimoun. Zot pa selman atraver NSS inn ogmant kantite swivi tou dimoun. Tou dimoun isi ki la, tou zournalis, tou politisien, lopozision, dan gouvernman, per pou koz lor telefonn, parski tou telefonn. Mo donn zot enn lot dokiman ki nou pou rann piblik, Linion. Ou kone ki ete sa? Ou trouv li lao. Mauritius Duty Free Paradise. Physical Inventory Variance. Ou kone zot kokin lamone. Ou kone zot kokin tou tranzaksion. Le 29 out, letan ti ena manifestasion dan Port Louis, organize par kamarad Bruno e tou bann kamarad ki la inn donn koudme. Gouvernman fer enn duty free dan Swami Vivekananda. Me sa, li fer so duty free, li anvi manz enn kout, li kas labous. Me seki interesan, seki tou sa ki mo pe montre ou la, wiski, divin, sokola, inn sorti depi dan duty free, inn al dan kot bann minis ek depite. E nou ena lalis kareman, le physical ki ena, e nou pe koz par milion. Donk, seki nou pe rod fer dimoun konpran, parski sa, dimoun pou dir mwa, be, bann la kokin tou mem, zot kokin tou, zot pa pou kokin ou mem. Ou'nn kokin, seki pe kokin nou souvernte, pe kokin nou liberte. E se pou sa ki nou fer apel Linion, fer lapel zordi. Nou pou fer lapel, nou dabor kouma enn blok, plis ki zame nou ini, tou nou kamarad. Me nou pou oblize okip sak pous terin e nou dimann tou dimoun dan Moris ki krwar vremem kot nou'nn arive, nou'nn ariv enn moman de non-retour, enn non-retour lor pe explwat lepep, enn moman de non-retour kot pe viol lepep, enn moman de non-retour kot pe viol souvernte, enn moman non-retour, inn ler ki nou tou marye pike plis ki zame pou fer sa gouvernman la ale. 7 out 67, 7 out, seki nou pou gagne 2022, li pa lwin. Me nou tou kapav marye pike. Nou tou kapav marye pike, selman pa marye pike dan enn fason ki bout-bout, bizin fer sa gouvernman la ale. E la, mo kamarad Barbier inn dir taler la, li pa rekonet nou kamarad Collendavelloo. Li pa rekonet kamarad Ganoo. Li pa rekonet nou kamarad, kouma sa apel, Kavy Ramano. E Obeegadoo. Kamarad, sa bann dimoun la pe res dan sa gouvernman la. Sa kat kamarad la mem ale, gouvernman grene. Si zot pa pe kapav aprann avek lexanp seki inn arive depi yer an Angleter, kot Johnson inn bizin ale malgre li dir li pa pou ale, abe kamarad, zot pou bizin reponn vizavi listwar. Linion Pep Morisien, se enn mouvman an mars, li pou fer seki bizin fer e nou pou marye pike. Me nou refer enn apel a tou dimoun, tou kamarad bizin marye pike, parski ler pli grav seki nou panse. E linformasion ki pe gagne fer nou frisone, parski si dir li pou kapav pou pran nou, kouma dir, pou pran, nou pe dir bann zafer pou blofe. Me zot tou konsian, li pli grav ki zame dan listwar Moris. Si le Premie Minis inn fer sa vizavi Telecom, kot deza ti ena enn froider ant Sherry Singh e Jugnauth depi ti al Rodrig depi lane avan, imazinn ki li pa'nn fer NSS fer. Imazinn ki laparey pa pe fer pou fer tou dimoun seki ena. Li sim kontrol lekours, Premie Minis nou pei, li, linn desid pou vann nou pei devan noumem. Anou marye pike ansam, anou fer seki bizin fer, anou met nou lenerzi pou dime nou reponn vizavi listwar kouma bann dimoun, zom, fam kouraze e nou prezerv nou bann zenes. E pou lafin, enn Eid Mubarak, enn Happy Bakrid a tou frer e ser de la kominote mizilmann, parski li fer lor enn fon de sakrifis, le sakrifis d'Abraham, sakrifis de swa, e sakrifis de swa, pena nanye pli gran, li sakrifie pou so pei. Mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Mersi, Rama. Donk, bann kamarad lapres, nou ekout zot, si zot ena kit kestion, si zot ena bann kestion. Donk, sa ve dir, ti ava vinn enn manifestasion le 7 out 2022, se sa, Met Valayden? Mwa, mo pou dir ak tou bann kamarad, se enn zour sakre, le 7 out, le 7 out 2022. Me nou bizin al enn gran manifestasion, enn gran manifestasion, e bann kamarad pou bizin gete, se pa apre la nou kanpe dan Port Louis. Mersi. Me sa fer avek lopozision parlimanter, parski zot osi, zot anons lorganizasion d'enn manifestasion dan le zour, zot pe akey, kouma la dernier fwa, le Bon. Mwa, mo pa tro koz pou lopozision an limem, parski mo ena mo bann lopinion. Mo pou redir li, mwa. Nou travay avek bann dimoun de bonn volonte, nou pa pou travay avek politik kosmetik. Swa ou desann, ou mouy ou kanson net, si ou kalkil pou, mo dir, pou torsi, pou met li avek lor zenou, apre ou marse, li tou res lakaz. Kot sa pei la inn ale, si ou pa mars avek ou sak de kousaz dan manifestasion, res ou lakaz. Parski pei la an danze. Donk, ankor enn kou, mo dir, dimoun ki pare pou mars avek zot sak de kousaz, zot nat, be nou kapav organiz kiksoz. Me pa krwar ki nou pou al dan bann manifestasion pou al fer kosmetik. Non, nou fer seki bizin fer, kan bizin fer. Zafer la diferan. Kouma nou dir, escalation, nou bizin met mem nivo escalation. Parski nou pa kapav kontigne sibir. Donk, mesaz la, mo fini lanse, mo dir bann dimoun, pas enn bon wikenn, mo dir li, lindi, nou a gete ki pou ena, mo kominik ar zot, nou pou ale molo molo. Ziska zafer la monte. Ziska zafer la pran. Parski mwa, mo pa anvi, mwa, personelman, al fer enn survey Angus Road. Ki similitid ena avek sa, ti enn proze, enn pe parey kouma avek ICTA, ti enn white paper pou kontrol enpe Facebook. Ena similitid ant sa sniffing la avek sa proze ICTA la, ena bann paralel? Similitid la bien sinp. Donk, similitid la bien sinp. Ena enn sel lazanda la. Kouma pou fer pou res o pouvwar? Ena lot. Lekonomi, lepei, lapopilasion, lazenes, lanvironnman, tousala segonder la. Se kouma pou fer pou res o pouvwar. Donk, se enn modus operandi ki inn koumanse depi 2014. Savedir, zot met zot arsenal an plas atraver diferan lalwa, savedir, ou napa kapav lir li enn sel plas, li scattered around, zot stratezi scattered around, zot pe fer li divan nou, personn pa pe trouve, se apre lekou ki pou al remarke ki ena arive, ki pa'nn arive. Me seki bizin retenir, se ki ena enn sel azanda, kouma pou fer pou res o pouvwar. E pou res o pouvwar, bizin trouv enn fason pou aste lepep la. Donk, tou sa travay ki zot pe fer la, se zis sa. Idantifie kisannla ki kont gouvernman la, savedir met tou dan kwin, idantifie kisannla ki kapav aste, aste, vande, pou gagn eleksion, pou res o pouvwar. Se tou. Se akoz de sa ki nou pe insiste, nou, lor sa rezistans ki bizin organize kont ladiktatir. Se sa pe vini, sel fason ki zot pou kapav res o pouvwar, pa atraver eleksion free and fair, li inposib zot res o pouvwar atraver eleksion free and fair. Wi. An de mo, nou apel sa rekokin eleksion. Rekokin. E sirtou la, seki inportan, seki bizin pa bliye ki'nn arive dan enn parti de Lind mem. kot zot ti blok partou. Fek la, li ankor pe deroule an Kashmir e ot. E donk, dan enn zour, nou kapav trouv nou konpletman debousole, enn zour eleksion, e tou vir anba la. E le danze ki ena aktielman, sa gouvernman la, avek sertin dimoun, zot kapav rod kominaliz sa issue la, zot bliye ki ete souverennte. Kominaliz, e sa li danze. Se pou sa ki nou tou, nou tou, seki solid, pou bizin aksepte sakrifis extraordiner dan kad de set. Pa pou al galoup deryer X, kwa ke se swa. Nou tou, nou va fer seki bizin fer. E kan dimoun inn trouv seki pe arive a Agalega, mo montre bann kamarad, bann ak de nesans, bann kopi ak de nesans. Seki pe arive a Agalega, me si ou pa konpran, demin, zordi Agalega, demin Rodrig. E demin, ki kone ki dan ou prop pei ou nepli ou mem. Ou vinn enn nimero, ou vinn enn number. E pe fer li. Me dimoun pou dir, ki zot pe dir? Pa oubliye ki la, avek anrezistreman bann elekter dan nimero, dan Agalega ki vot a nimero 3, me avek 3000 solda, eleksion fini sanze dan nimero 3. Donk, nou dir tou dimoun bizin marye pike e nou fer apel a diaspora. Enn lot zafer ki inportan ki lekip, pa oubliye ki sa lekip la, inn toutswit inn dimann sekirite Sir Singh. Mo ankor krwar, e mo ankor krwar ki bann dimoun ki kone, ki fasilman zot fer bann zafer ki nou pa krwar dan bann zour a venir. E kouma José inn dir, le komiser de polis ena enn responsabilite spesial pou fer de sort ki Sir Singh gagn so sekirite. E nou espere, e mo redir bien, ki tou dimoun asim zot responsabilite vizavi seki pe deroule dan nou prop pei. Me eski sa bann personn, nou pe ekrir tou manm Lok Sabha e Rajya Sabha. Savedir Lok Sabha, le de instans dan Lenn, e nou pou rann nou let piblik disi lindi par deferans, parski let la bizin fini rant dan Lenn avan nou fer li. Par rapor sa bann personn, pena zot nom de paran, zot laz nesans, bann la pe pran bann aksion, pe ed zot, nou al get inpe leta sivil, kifer pena sa? Wi, letan nou gagn informasion la, nou koumans tcheke, nou konfirme par bann ofisie. E la, mintnan, seki bann lord ki gagne depi Prime Minister's Office ankor. Se enn, kouma sa apel sa? Se enn sistem ki zot met lor computer, ki zot eliminn zanfan, paran, papa ek mama. Donk, li kler ankor enn fwa, se enn kolizion. Li kler, ankor enn fwa, seki nou pe dir, e pa depi zordi ki pe ariv sa. E donk, nou bizin veye, e li rant dan lalozik de kontrol Agalega, Nor e Sid. Kan pe delete zot papa, zot mama, savedir sa bann nouvel zenerasion la, zot napa pou kapav remont dan zot larb zenealozik pou montre ki zot ti lor Agalega, pe detrir sa link, sa lien ki ena dan leritaz kiltirel de bann Agaleen. Li osi sinp ki sa, sa. Savedir demin, dan 10 an, dan 20 an, dan 50 an, pa pou ena personn. Non, pir, José, pir seki ena, seki sa mo al rode, zot fer bann vie dimoun, si bann vie ak de nesans, zot tire. Pou nou donn ak de nesans pou zot sir. 1940. 1940. Alor, zot rey papa, mama, 1946. Me donk, si nou pa reazir, si nou pa konpran, tou om relizie, de tou bann krwayans, me si nou pa konpran pa, me nou tase, si zot res trankil, se enn moman ti pe koz zenosid, nou ti res trankil, me la ou pe trouv li devan ou. Ki gran, e le Premie Minis pa kapav zwe, ankor enn fwa, dir li pa kone. Non, li pa kone mem li. Me si to pa kone, ler pou li pake ale, mama. Papa. Hein? Eski dan lak de nesans, zot pe sniffer, aster? Nou kone lasemenn dernier, e pena limit lor bann rasanbleman, eski zot pe prepar enn seri daksion sur le terrain, de rankont, de meeting, douvertir ver plis de piblik? Bien sir, bien sir, bien sir. Mo pou repran enn soz. Atann enn ti moman. Apre, se sak soz a son tan. Mo dir, prepar zot sak de kousaz, amenn osi bann laparey barbecue, tousala. Sak soz a son tan. Hein? Zot trouve ki pe arive atraver pei. Li so atraver pei.